Hello, manga taymanghud. In topic sin video ini, bang biya' diin pag-usal sin Photoshop. Introduction niya. Muna-muna, unu in Photoshop ini? In Photoshop ini, hambuuk dayn ha manga program, application, pag-usalun, pag-edit, paghinang sin manga, pag-edit sin manga patta', paghinang poster, pag unu-unu na manga design, all about design ini. So, biya' diin pag-start, biya' diin pag-usal sin Photoshop ini. So, open ta in Photoshop, Adobe Photoshop, CS2 ra in iyusal ku. Okay. Tan, taran, tararararan. Opening siya. Adobe Photoshop CS2. Okay. Yaun, lugay-lugay niya mag-open. Okay. So, yari na kita bihaun ha layout sin Photoshop, ha lawm sin Photoshop. So, bali ini, amu ini in pagngānan tools mu, panyap mu ha pag-design, ha pag-edit sin manga picture. In ini, tools mu ra isab, ha pag-edit mu sin manga text, style sin manga text mu. Yan, yan biya' text, bold yan. Yaun naka, biya' ligad-ligad, slanting siya, tawagun italic. Yaun pag-automatic, subay kaw na, yaun capital letter katan, awn na nata-type mu, ubus di' na kaw mag-type-type balik. Naka-type siya small letter, inawn mu capital letter, click mu dyan. So, manga tools yan siya. Di' ta ma-explain katan. Introduction na dyan ini, okay? So, ini ini manga tools, panyap. Okay. Yan, pag-color, pag, yan ang text. Biya' sawpama ini, bang kaw maghinang text, magsulat, subay mu select-un in bihaun. Pero before kaw makahinang sin text, o unu drawing laung ta. Kasi ini more on drawing or graphics. Maghinang na kaw file niyu. Maghinang file, ba'gu file laung ta. Mag-create kaw file. Kasi wayruun pa kaw naka-create, I mean, kuwan. Muna-muna, click mu in file yaun. Ubus, new. Or Control N. Alhamdulillah. Ubus, mangayu' siya file name. So, type ta minsan unu, unu na in kabayaan mu. Exercise, exercise 1. Okay. Ini ini, makajari mu pindahun ini, I mean, size sin biya', I mean, pagdrawingan mu laung ta. Bang manga kuwan, biya' paper mu or board mu. So, butang ta biya' paper mu yaun baka, I mean, pagdrawingan mu. So, makajari mu piyun dindi, I mean, size sin letter, legal, tabloid, or yaun, by inches yan. 2 by 3 inches, 4 by 6, and so on and so on. Or, makajari mu ta mu custom yaun, pindahun mu dindi, bang pila inches or pixel. Makajari yan. So, in yaun, in inches, yan, inches yan. So, kung inawn mu siya 10 inches, laggu' isab. Ano siya, 5 inches. In kuwan niya, in haba' niya. Ubus in patindug niya yan, in height niya, in taas niya, pila? Ano siya, 5. So, 5 by 5. Ubus in the rest yaun, bayaan mu na hadja. Okay mu hadja. 10. No, so mag-create siya. I mean, board mu. I mean, paper mu, pagdrawingan mu. Muna in size niya. Okay? So, in yaun, in ini, layer window ini, layer. Awn kaw, every time kaw mag-drawing, I mean, hambuuk drawing mu, malingkat, I mean, Hinangun mu siya by layer. Pagtawagun. Di' ta na ma-explain tuud in layer ini. Kitaun, kahatihan mu ra bang kan maghinang na tuud siya. In purpose niya. So, let's say mag-drawing kita. So, pama circle. Ay, yaun nakabutang rectangle or square. Bang mu click-un yaun, hati niya or bang kaw maghinang square or rectangle, click-un mu yaun. Okay. Pag-click mu, pa kaw maghinang biya' yan. Click mu in mouse and then release mu. Wayruun kakitaan mu. Mayta' yadtu? Pasal in color mu puti'. In paper mu puti'. So, pwede kakitaan mu, puti' bang puti'. So, subay mu pindahun siya. Yaun, color niya. Pindahun mu rin duun. Color sin drawing mu.